martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sensa luhu na roha, iman na mga ramuti, ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hatani di batali hita iman atar surat di 2 Korintus bidu onom ayat 1 ayat 10 songonom mahatani di bata. Na mga poido kami akadongan pangula asa unang magopo pacalong muna di asini rohani di bata. Edi dong didiki para siya doho hutangihon jala di ari halua doho huurupi nuaing ma tongotik ki para siyan nuaing ma ari halua ni dang mangalihon pertutuan kami di agi ahape asa unang hasurahan tohonan nami dinasalu na hupaturon kami diri nami songon akan aposo ni bata di bagasan abeng itun gudang di bagasan akahapur suhon hasusahan dohot hagugutan dinahona pukul dinatar hurung di bagasa kaguturon di kalujaon di makar ni manta di parpuasaan di bagasa katomanon di bagasan parminutuan labas ni roha dohot habasaron di bagasan tod di porbadia di bagasan holong ni roha naso marpangasi di bagasan hata hasitongan di bagasan aguguni di bata marhiti-hiti si jata hati koran di siamu dohot apiran mamulus sian hasangapun dohot haliaon sian barita na roa dohot barita na dinggan songon akka namag ngaliluhon hape parsitong don songon akka naso tinadda hape natinadda do songon nanaing mati hape na mangulu songon akka na binuno alay dada na mati songon akka na marsak alay tutong do parroha nalas songon akka na pugus alay torop di pamura songon naso paradongan hape salu do di gonggom iman sana dia mudong saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong sada barita mardongan puda tarsonggok dosa halak ruas ni Uria mamereng pangalaho ni sahalak amatta parhalado bahasa tarsonggot dimulana molo marjamita amatta situai tungina malas ni rohani akaruas ala tumasay malo marjamita jala masay tabu pangondol honna molo dia kahatanan dia kajamitana hape di sadatiki dibereng ruasima amatta parhaladui amatta situi mamas tapi ripena manang istrina tu anak nape tu masai posi oloi tujang jaladang tamabe berengon sadok tung maralo situ tuma jamitana tu pangalahona mamereng nama sai didok ruas nama mereng ima buah sasongoni tung terhirim doa mamereng pangalahumuna didok ma aidang sadalana jamitamuna tu pangalahom tu inata masai kasar dohamu tu yang aku masai kasar hape siapar jamita muna masai sonang dopak kelalaan hape dang sadalana jamita muna tu pangalakomu tung masai terhirim doa kami dan pola gajang alusnya matai dan adong perdumuan ni jamita tu pangalaho ninna ibana molo marjamita ba marjamita ma molo pangalaho ba pangalaho ma dungi musay asing do gareja asing jabu unang pola pagajang-gajang kamu basa seholan nama dok songoni hamu ninna amata situi ma tu ruasi dia makadong saha porsiaw nung atung maralo hatani amatai edang adong perdumuan ni jamita do pangalaho ninna hape di dok Tuhan Yesus do ia perwui ni natinada ia perwui
perwena ido natatanda. Song na Tuhan Yesus di Lukas 6 ayat 40. Siap perwena ido tatanda nasahal. Adang terputikon atajau sian tada-tada. Jaladang terbuat perwini hau anggur sian ribang. Lapatan na pangalaho ido perwini jamita. Pangalaho ido perwini na mangudaho katan debata. Pangalaho ido perwini ha porsyaon. Alanima maseta kasdo di bagasa turputon. Didok si Paulus tiruan do parange. Tiruan nyaka parange nyaka apostoli. Masih menarik do turputon di 2 Korintus video 6 ayat 1 ayat 10. Ima na ubuk taringo tu pangalaho. Taida masay bagas no. Didok si Paulus. Pedoman hidup niya kapangula ni Huria. Ikom marujah do turumang ni pangalaho do pacaloon diasi ni roha ni dibata. Esada tirugi na pinasa ni si Paulus. Ima ay siyan asin ni rohedo. Ban na maluham dada ala ni parlom muna. Somal doon di kuari rupani ima so natarok sulagarati. Naing saluhut halat nama sikol jala malu diaka ulaw pagkubasyon nang diaka pagkubasyon di huya pinang di masyarakat na totong marodola to asin ni rohani di bata. Marodola to holong na siya di bata. Ido asa disudi pagkubasyon tayo ikon. Siyan asin ni roha do tolong ni roha do kita mula ulaw. Dada pola namin bila diri si Paulus molo takas jodoh ibadah taringo tu hadirin na songo partokonan di huriyay. Alay dang olo ibana terjebak terperangkap tugijang ni roha asa gabi pertutua di huriyay. Molo petoro na mangurupi dohot namin dukung naro mayutun ibana. Di jamot to janda di cekaun ibana takas unang gabi alani ibana songo partonan di huriyay gabi masa ima akana pro kontra di huriyay. Masa ima parbola-bolaton. Dia makadonga saha porsyaon di huriata di partikenon. Masa gurang do na tidak akka masa parbola-bolaton. Gurang do tidak ka apostol lang kasitua na gataida ima gudang akka na pro bahkan na adong mengkultuskan seseorang manang mengkultuskan padita mengkultuskan situa gabe masa man perbola-bolatan gabe makorhon huriyay mabula maputar ma di bahini dinggado molo marsitutu huriya marsada-sada unang adong be nama kultuson salah sahalak manang madok hibat itu sasaharak ay itu hatta do mangalehon ima habisu mangaleh asin rohana asa tung tarida lima harajau ni dibata dewa kadonga saha porsyaon diajak turput todo hitang songon partohonan seunang ma gabi adong hasurahan alay songon naposun dibatam nanaing berengot ta setrupukon na para julu ima marhabengi itu gudang marhabengi itu burang lapatan na sabam rohana manam na porsuk mengadopi hasusaan dohut haguguton dang murah medili dang murah putus asa dang murah emosional manang rutus-rutus dia kapak katayon manang rutus-rutus nang diaka pangalaho saya hira naso adong pangotapi diri na paduahon nang dohonon na do ima malo jala bisuk huhut bistuk malo jala bisuk huhut bistuk do apostol Paulus makasabab pun saluhut nguluna nang binulus neng dia dopi iba na dosa sitong na akahamaloni secara realitas manang taida
dia kapar kilon na ni bonus ni manay ay dia ibana do akka pukulan na terhurung haguturo luja makar si malolong ninna alay tong do diuda ibana parpuasaan naripas masay menarik do terputo di do ay marlabas ni roha do ibana mak kasabaron jala tu sililo nito di debata do di ibana asa marperbui di parkilo na binurus ni songon na poso ni debata dang emosional ibana di sadu ni nang petumpait alay di baga sa kata hasit tunga do di alusi ibana akka alus na patut dang terlena ibana tu husip-husip tu akka perdagingon ala ni si tawon na binus sa songon na poso ni debata sadok si jata hati gorad do di siamun do di habirang na ho do ibana so olo mu bau basongon sadahala naung dapotan asini roma dang mu bau dakolan tabu-tabu di si pareo jamitana alay di pangalaho do di pabayana namangyo nen dohon terpukul dia makadong asaha porsian ma ragam do di bolus di begi jala di ayapos tadi sipata sayhira na adong nanaing pasangapon manang menghormati songo padok ni sibolis Tuhan Yesus anggo natutuho anak ni debata alay ditik kinaasing tung haliado jabarna maul do tahe hatu sa pagkatan ni jolma di pabigi-bigi ibana songon na mga liluhod hape na si tongdo ditugihon suasanaido Apostol Paulus madadap dumau ahado di balik ni sudi na adongi dang bulus rohana hola mamereng na tarida manang hola na manang yung sora na binigina alay di balik ni ipe nunga di tatap rohana jupang do di ibana ima ngolu nama mereng songon dia manakaganing songon akana so tinada hape na tinada do lapatan na jupang ibana do ngulu na maul atusan anggoholan sian pamerengan songon nanaing mati hape na mangulu songon na binunu alay dada na mati songon akana marsak alay tutong do paroha nalas nin narupani songon akana pugus alay torok do di pamura songon na so paradongan ninna hape saluhu do digonggom tung luar biasa do jupang ibana dingulu na maul atusan anggoholan sian pamerengan lain dia makadongan gudang do na hinakam ni imar do pun akka panguda do urus ni huria bohama panguda do urus ni huria asal lamar situ tu hita manada dia kapartikia manada di sikap manada nang dia katodi na mempengaruhi ngulu ni jolma sando naing adong hataridan ya kana porsei manada kana masa unang murahi ta terjebak dia ke menapikan unang murahi ta terjebak dia ka terperangkap isu-isu alanya ka penampilan bahkan di partikianon ikum manati ta mernida akana masa di tonga-tonga ni Portivion nang barita-barita taringo tu akka kopit do taringo akka barita-barita na masa di tonga-tonga ni Portivion nang akka kepentingan politik jamat tasawan nareo sa jo imasongo zaman pameran zaman penampilan sahira zaman promosi maragam zaman na tidak menggugay hapor siya cutung terlena hita alanya keng alay di pasahat Apostol Paulus matuita marsihohot sumubau bamahamu jalalam sumurung matotok kamu di bagasan ulau ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo kalau jamuna di bagasan Tuhanim na terjuru hita sian asini rohani di bata di jauh hita mangulahoni unang adong be hita partutuhan tuh dongata unangan be hita partutua terlumubi akka halak ni di bata kapar hamadu benget mahita
Utma manada marsiajar tutong di bagasakatan di bata. Naing marsiajar hita sian akan amasa di tonga-tongan ni huria di tonga-tongan akan amasa di pertikiano na gudang manegay mangguturi. Unang bimasa akan namin kultuskan manang isi sian akka pangulan ni huria manang padita manang biburan huria manang isi pe ay di ujung naghabi parsalisiya di huria. Naing ma ala akan nabingit hita di huria danggi cangro hatta. Molo pe adong keberhasilan. Molo pe malo hita alai naing ma tatadei martoruk ni roha mahita di bagasan asini rohana. Atong tema ni minggutta pakkobasyon nagukolong. Buhama hitan pakkobasyon nagukolong ima mangulu malihita ima kolong mangulaula pakkobasyon na di bagasa kolong ima na nilo na asadanga dong dirirta gawe mabuat akka parutungan holan sian tu dirita sadiri alai pakkobasyota ima ala natakasita manadda holong ni debata atong dia makadong sa hapor siyaon neng masalu na pakkobasyotai di bagasa kolong do di bagasan ima asini rohan debata marsanga madebata di pakkobasyota jala dohono taman di bagasan saluhu neng marsanga ma Tuhan Yesus marhiti jami data dohot pangalahota amin. Mau lihat yang madiho Tuhan marhiti hatam nabadi namangguhi hami saluna asa tostok kami makkobasi sian holong nasyakoi amin.